иә, он жеті жыл киген әскиімді осы иә ненің не нано нано бальзамнан иә он күнде ішіп әскиімді тастадым. Иә, бірінші күні қандай эффекті берді сізге? Бірінші күні мен тек эффекті бергенде шамалы көзім бір қышыған сондай бір не берді. Онда да айттым мен, ой мынау көзім соқырлайын деп жатыр ма деп докторымнан сұраймын, ойбай шыда деді, шыдаймын. Әдепкі бес күндікте ма жоқ? Жоқ, әдепкі екі күндікте. Екі күнде, екі күн, екі үш күн. Түшкірдіңіз ба сонда бірінші? Бірінші түшкірдім, ол бірінші түшкірген, ол аллергия сияқты жаман түшкірді. Екі күн тоқтамай түшкірдіңіз? Екі күн, бір жарым күн ғой, сосын шыда шыда. Сол екі күнде қойды ғой ол бәрі. Одан далаға жүгіру үлкендер еді. Не үшін аттасыңыз? Ол екі күн.